Шәл бәйләүчеләрне бөтә республика байрамдарында күрһәтү 1902 елларда ук башланды. Халык һөнәрләрен үстерү программасы буенча махсус шәл бәйләү цехтары Совет дәүрендә асыла. Орынбурдагы шәл бәйләү фабрикаһы тап башкорт шәлләренең матурлыгын, кирәклеген, файдалы һәм зауыклы эш булуын исәпкә алып төзелә. Өлешәйләребез, каршәйләребез, әшәйләребез элек-электән дәвет шәл бәйләгәннәр бит инде. Аллага шөкер, без үзебез дә бәйләнек. Хәзерге вакытта яшь буында ул һөнәрдә ташламай. Һәм ул шәлдәр бәйләү менә безнең районда сәнгать өлгеһе кимәленә күтәрелә дип тә әйтергә була. Ошо фестивальдә без үзебезнең менә нишәмә елдар йыган бөтен байлыгыбызны чыгарып күрсәтергә тырыштык. Республика һәм район бәйгеләрендә гран-при алган авторларыбызны, уларның шәлдәрен чыгардык. Көньяк Уралда, элекке Орынбур губернасына караган төбәктә шәл бәйләү, шәл һугу борындан киң таралган. Буга иң беренче сәбәп Урал буеның табигать шартлары. Хатын-кызларының кул эшенә осталыгы. Гран-при алган вакытта Карван Харай Ләләт Үлпән мәсетен бәйләнем. Оны инде күзе ыскындырмай, матур гына итеп, yerine yetkirip hanap кына эшләргә кирәк, яңышмас өчен. Менә кадерле әсәйемә дип бәйләгән касынкала шулай юк, яңышмас өчен һәрбер төкләп, ханап, тәүгеләрен мин ядып, кагыдан карап бәйләгәнем. Хәзер уже шымарып китеп, нисән бәйләйм. Өфелә хатып талдылар, күргәзмәләр дүртәвендә тагы заказ бирделәр. Хәзер инде кул шымарып китеп, инде ханамайынса, мөмкин менә хөрмәтле еңгәйемә дип хәзер бәйләп ятам инде моны һәм хөрмәтле еңгәйемә дигән шәлдә. Хатын-кызларның кулынан төшмәгән ышаныслы шөгыль ул дебет шәл бәйләү. 4 миешләп бәйләнгән йылы дебет шәл. Бидәк халып, һирәк бәйләнгән юка шәл үәл дип атала. Мамыкты юан итеп иләп бәйләнгән олы шәл урман шәле яки авыл шәле. Ул бешеләнеп, киезләнеп, кабара һәм кышкы һуыкта тун куык йылы була. Авыл шәлен бүген дә Елайыр ягында бәйләйләр. Существует бренд Оренбургский пуховый платок. Не шаль, платок. Он как бы вырос вот из того народного промысла, который существовал здесь на месте. Насколько вы понимаете, что казаки, они люди пришлые. Они приехали вот на территорию, где бытовала уже шаль, такая теплая, добротная, пуховая шаль из местных коз. Шаль, которая бытовала на этой земле, она продолжает жить, независимо от того, сделали ей бренд или не сделали ей бренд. Она существует. 19 буат адагында этнограф Сергей Руденко Орынбур губернасының башкорт хатын-кызлары кәзә мамыгынан ис киткес йылы шәлдәр бәйләй һәм уларны базарда сатып, гаиләһе өчен азык-түлек таба дип яза. Әсәй миңа шәл бәйләтергә кушманы. Үзе гомер буе шәл менән яшәнем. Динең һәд балам укыгыз дине, шәл бәйләтергә бирмәне. Бәйләгән шәлләрнең шәй бәләкәй йомгаклар кала бит инде. Шуны эргәһендә утырам да сит бәйләргә өйрәндем беренчегә. Шул калган бускан йомгаклардан төрлерәк булды инде. Төрлерәк булһа, уртаһын бер тигездән иләп биреп, беренче шәлем шул булды минең. Хәзер әйтәм, рәхмәт әсәй. Ошо шөгыльгә өйрәткәнеңә, һин ошоны эшләмәһәң, мин дә эшләмәгән булырмын бит инде. Шул буыннан буынга күсә килгән кәсеп дип һанайм мин аны. Көньяк башкортлары кәзә мамыгын дебет диләр. Шартлап торган февраль адагы март һуыктарында кәзәне өйгә индереп мамыгын тарап алалар. Тап язгыга борылган кояш менән бергә сатлама һуыктар кәзәнең йөнен аеруча сыйфатлы итә. Урал буеның Кыуандык, Хайбулла, Елайыр, Харыкташ, Иянсура, Күгәрсен, Мәләвез, Стәрлебаш,
Федоровка, Күйіргәҙе, Миәкә һәм Ғафури райондары урманлы, далалы төбәк. Бында кәзәләрнең мамығы йылы һәм мул. Кәзә малы сыҙамлы һәм үрсемле. Йәнсура яғында уларҙы башҡорт тоҡомлы кәзәләр тип тә йөрөтәләр. Һәйбәт мамыҡ бирә торған дебет кәзәләрен халыҡ быуындан быуынға тапшырып һаҡлаған. Матур булмаһа кәзәң, дебетең матур булмаһа мамығың ҡабарыу насарлап килеп сыға инде. Шуның өсөн яҡшы кәзәләр тоҡомнарын төшөрөргә тырышабыҙ инде. Тоҡомсолоҡ менән дә булышабыҙ дип әйтәбеҙ инде. Селекционный работа менән дип әйтәбеҙ. Иң матур әйбәт күпергәннәрен генә ҡалдырабыҙ кәзәләрен. Дебетте ҡул менән иләйҙәр. Кизе мамыҡ еп ҡатлыҡ менән ҡушып сираталар. Башҡорт шәленең уртаһы квадрат рәүешендә бәйләнә, уға 4 яҡлап сит ҡушыла. Ситтәр айырым бәйләнә. Был борондан килгән традицион бәйләү ысулы. Хәҙер оҫталар машина менән урта ситте бергә ҡушып төрлөсә бәйләй. Әммә халыҡсан бәйләү матурыраҡ һәм ҡупшыраҡ һанала. Шәл ситенә биҙәк һалыу элекке йола. Бөгөн уртаһына ла биҙәкте йәлләмәйҙәр. Оҫталар дебетшәл биҙәктәренә яғымлы исемдәр ҡуша. Һалма биҙәк, бесәй табаны, шыршы, борсаҡ, төймә, тәгәрмәс эҙе һәм башҡалар. Наши мастера, у них такое чутье внутреннее, хорошее, что они сами создают эти узоры. Шәл тигән мөғжизә бер кемде лә битараф ҡалдырмай. Халыҡтың оҫталығына, тырышлығына һоҡланыу, ғорурланыу, ҡыуаныу был байрамды ифрат күңелле, йәнле итә. Йәнсура яғындағы иң яҡшы шәлдәр ҡайһы ауылдарҙан һуң? Байыш, Әбүләйес, Яңыбайҙан ти оҫталар. Сөнки тап Байыш яғында иң яҡшы дебетле кәзәләр аҫрайҙар. Шулай уҡ Абзан, Ҡаҙанбулаҡ, Иҙәш, Иҫанғол, Бикбау, Себенле, Һаҡмар, Ибрай, Үтәғыл оҫталары ла үҙ ауылдарының кәзә дебете менән бына дигән итеп шәлдәр бәйләп йәшәй. Конкурстарҙа еңеүсе була. Йыл һайын бәйгеләр үткәрәбеҙ. Йыл һайын шәлдәребеҙҙе күрһәтәбеҙ. Йыл һайын беҙ маҡтау йырлайбыҙ уға. Һәм ул ошо ерлектә генә ҡала ла ҡуя. Мына әлеге ваҡытта бигерәк тә республика етәксеһенең мына Темәштәге әйткән һүҙҙәренән һуң ул мына шул хәтлем актуаль һәм ул шул хәтлем юғары кимәлгә сығырға тейеш. Йәнсураның бөтә Башҡортостанда дан алған шәл оҫталары бар. Зөлфиә Байрамғолова, Роза Кәлиева, Мәрйәм Һунаншина, Хәмдиә Теләүбирдина, Альмира Яғафарова, Ғәлиябаныу Мырҙағәлиева, Миңлернур Дүшәнбаева, Рәйфә Байгилдина, Ғәлиә Ишәева һәм башҡалар байрам күрке булған шәлдәр бәйләгән. Фәтхиямал Ишеғолова 86 йәшендә лә шәл бәйләп майҙан тота. Наша шаль, у нее есть еще одна особенность. Она вяжется из пуха именно наших местных коз. И за счет этого она нежная. Она не просто мягкая, она нежная. Вот, она не колючая. Пусть она не такая волосатая, скажем так, как волгоградская. Но она, вот яғымлы, она приятная, к телу приятная, она теплая, настоящая. Кәзә дебетенән ҡатын-ҡыҙҙар шәл генә бәйләмәй. Кейәү бирсәткәләренән башлап, еңгеҙ өҙ кейемдәре, пальто сәкмәндәр, йылы балаҫ юрғандар да бәйләнә.
еще есть одно очень серьезное отличие. Она вся рукотворная. Она, начиная от прядения до вязки, полностью рукотворная. У нас даже срединку редко вяжут на машине, а уж кайму только на руках. Поэтому она особенная. Вот это настоящий промысел. Башкортостандың борын-борындан килгән милли байлыгы, милли осталыгы, халкын йылыткан һәм дәвалаган шөгыле башкорт шәлен бәйләү. Бүген башкорт шәле Башкортстан Республикаһының бренды, ягъни коты, ырысы дип әйтергә була. Ул тагыла бик күп дәверләр халкыбызның данын күтәреп яшәр, бәйләнер, хакланыр. Biz ысынлап ел һайын бәйгеләр үткәрәбез. Ел һайын шәлдәребезне күрһәтәбез. Ел һайын без мактау йырлайбыз улга. Һәм ул ошо ерлектә генә калалык я. Аркабанда мына безнең шәлдәребезне чит илгә һәм Россия кимәлендә сыгаруга без уларның ярдәменә өметләре сакырдык. Toyundurumsu oğlan bir kesip, mamığı yoluşa, yılı evet